Я выброшен на странный берег. I'm cast upon a strange shore. Следующее, что я помню, это то, что я лежу на пляже, и на меня накатывают волны. The next thing I knew, I was lying on the beach, and the breakers were rolling over me. Какая-то волна, добрее других, должно быть, занесла меня туда. Some wave, kinder than others, must have carried me there. Я встал на ноги и побежал так быстро, как только мог. I got upon my feet and ran as fast as I could. Я увидел еще одну волну, идущую за мной. I saw another wave coming after me. Она была высоким, как холм. It was high as a hill. Я затаил дыхание и стал ждать. I held my breath and waited. Через мгновение волна нахлынула на меня. In a moment the wave was upon me. Я чувствовал, как меня несет все дальше и дальше к суше. I could feel myself carried farther and farther toward the dry land. Вода накрыла меня. The water covered me. Но я затаил дыхание и попытался плыть. But I held my breath and tried to swim. Волна становилась меньше и слабее по мере того, как она катилась все дальше и дальше по длинному пляжу. The wave became smaller and weaker as it rolled farther and farther up along the beach. Наконец-то я смог держать голову и плечи над водой. At last I could keep my head and shoulders above water. Я снова мог дышать. I could breathe again. Я почувствовал землю под ногами. I felt the ground under my feet. Я изо всех сил бросился к суше. I struck out with all my might for the dry land. Но теперь вода хлынула обратно от берега. But now the water was rushing back from the shore. Я боялся, что меня снова унесут в море. I feared lest I should be carried out to the sea again. Я плавал, я бегал, я держался за камни. I swam, I ran, I held on to the rocks. Затем пришла еще одна огромная волна и подняла меня высоко на берег. Then another great wave came and lifted me high upon the shore. Еще через мгновение я был в безопасности на суше. In another moment I was safe on dry land. Измученный тяжелой борьбой, я лег на зеленую траву. I was worn out with the hand struggle. I lay down upon the green grass. Я посмотрел на небо и поблагодарил Бога за то, что я жив и в безопасности. I looked up the sky and thanked God that I was alive and safe. Немного отдохнув, я встал и огляделся вокруг. After I had rested a little, while I arose and looked around me. Далеко от берега я увидел корабль. Far out from the shore I could see the ship. Он все еще лежал там, где застрял в песке. It was still lying where it had stuck in the sand. Волны плескались по нему. The waves were dashing over it. Как я мог проплыть так далеко, спросил я себя. How was it possible for me to swim so far?
I asked myself. Потом я начал думать о мужчинах, которые были со мной. Then I began to think of the men that were with me. Был ли кто-нибудь из них спасен? Had any of them been saved? Я прошел вдоль берега милю или больше. I walked along the shore for a mile or more. Я искал повсюду следы моих друзей. I looked in every spot for some signs of my friends. В одном месте я нашел шляпу, в другом кепку, а в третьем 2 непарных ботинка. In one place I found a hat, in another a cap, and in still another 2 shoes that were not mates. Но самих мужчин я нигде не видел. But of the men themselves I saw nothing. Все утонули в глубоком море. All were drowned in the deep sea. Я нахожу странное место обитания. I find a strange lodging place. Уже был вечер. It was now late in the afternoon. Солнце светило на ясном небе. The sun was shining in the bright sky. Шторм подошел к концу. The storm was at the end. Я начал оглядываться вокруг, чтобы увидеть, в каком месте я нахожусь. I began to look around me to see what kind of place I was in. Куда мне идти? Спросил я себя. Where shall I go? I asked myself. Что мне делать? What shall I do? Моя одежда все еще была мокрой. My clothes were still wet. Я мог высушить их только сидя на солнце. I could dry them only by sitting in the sun. Мне нечего было есть и пить. I had nothing to eat or drink. При себе у меня не было ничего, кроме ножа, трубки и немного табака. I had nothing about me but a knife, a pipe and a little tobacco. Как я мог жить на этом чужом берегу, без крова и без еды? How could I live on this strange shore without shelter and without food? Мысль об этом привела меня в бешенство. The thought of this made me almost wild. Я бегал туда и сюда, как сумасшедший. I ran this way and that like a madman. Потом я сел и заплакал, как ребенок. Then I sat down and cried like a child. Никогда я не чувствовал себя таким одиноким, как в тот момент. I never felt so lonely as at that moment. Я никогда не чувствовал себя таким беспомощным и потерянным. I never felt so helpless and lost. Вскоре я увидел, что приближается ночь. Soon I saw that night was coming on. Я подумал, а вдруг в лесу дикие звери? I thought, what if there are wild beasts in the woods? Они выйдут из темноты и найдут меня здесь. They will come out in the darkness and find me here. И как тогда мне от них спастись? And then how can I save myself from them? Недалеко от берега я увидел дерево. A little way from the shore I saw a tree. Оно стояло совсем одно, и рядом с ним не было других деревьев. It stood all alone with no other tree near it. Оно было толстым и густым, с длинными шипами на ветвях. It was thick and bushy, with long thorns on its branches. Я вышел посмотреть на это. I walked out to look at it. К моей великой радости я нашел источник пресной воды, бьющий из-под его корней.
to my great joy, I found a spring of fresh water bubbling out from among its roots. Я опустился на колени и сделал большой глоток, потому что мне очень хотелось пить. I knelt down and took a long drink, for I was very thirsty. Потом я залез на дерево. Then I climbed up into the tree. Ветви росли очень близко друг к другу. The branches grew very close together. Я нашел место, где я мог отдохнуть, полусидя, полулежа, без опасности упасть. I found a place where I could rest, half sitting and half lying, with no danger of falling. Перочинным ножом я разрезал прочную палку длиной около 2 футов. With my pocket knife I cut a strong stick about 2 feet long. Это будет моим оружием, если какой-нибудь зверь найдет меня ночью. This would be my weapon if any beast should find me in the night. Теперь было совсем темно. It was now quite dark. Единственный звук, который я слышал, был звук волн, разбивающихся о берег. The only sound that I could hear was that of the waves breaking against the shore. Мне казалось, что находиться на суше так хорошо, что я забыл обо всех опасностях. It seemed so good to be on dry land that I forgot every danger. Я так устал, что вскоре уснул. I was so tired that I soon fell asleep. Никогда еще я не спал более крепко. Never have I slept more soundly.